E parti hopi importante unda TOPA ta buta hopi énfasis ta e protekshon di e trahadó na pia di trabou, pero tambe e parti ku nan ta hopi druk bezig ta konsientisá na miembronan i no miembronan tokante di tur e riesgonan ku e parti di labor, trabou ta tresiendo. Pero tambe nos tin otro tópikonan hopi importante ta, ja, manera bo sa, e prestatiemanagement, e otro ta e herstructurering di overheids departamentonan i lokual tambe ku nos ta enfatisá hopi tambe ta un trabou hustu, digno, pero un lugá tambe sigur i salú ku e persona por bai traha. Pasobra tur hende ta sali for di su kas pa bai traha, dus ta bai ehersé un trabou, ta bai desplegá su trabou. Pero e dunadó di trabou tambe tin su parti ku e tin ku compliance na e riesgonan pa evitá pa e trahadó no bira malu na pia di trabou òf manera nos ta konosé e aksidentenan ku ta tuma lugá na pia di trabou. Esei nos ta yama nan e bedrijfsongevallennan. E otro puntonan tambe hopi importante ku TOPA ta streef hopi ta e organisashon di trahadónan internashonal, esei ta ILO. ILO ta streef hopi e aña akí e kambionan di klima ku tin mundialmente, e kambio di klima ku ta afektando nos trahadónan. Anto esei tambe ta algu ku nos no mester bai deskubrí e wiel, pasobra e wiel a wòrdu kreá kaba. ILO ta mustra nos e kaminda di tripartit, dus gobièrnu, sindikatonan i komersio. Nos no ta papiando babu pa trahadónan públiko, nos ta papiando pa tur klase obrero aki na Aruba. Komo TOPA bo tin bo pensamentunan, bo tin bo oidonan pafó, bo ta skucha. Pero nos ke sinta ku gremio komersial, pasobra no solamente bo ta hañ'ele por hablado, sino bo ke hañ'ele dokumentá. Dus e peliger si tin, kon e ta i kiko nos ta espèkt aki un par di aña. Pasobra bo tin ku kuminsá kana kamindanan internashonal kon otro paisnan ta deal ku nan situashon laboral. Nos no mester bai inventá e wiel. Ta p'esei bo tin e konvenio, p'esei bo tin un bes pa aña e reunionnan di ILO. Pasobra einan bo ta bin ku bo preokupashonnan. Dus nos tin ku bai via e kanalnan manera nos nos ta usa via Hulanda, pero si nos tin kontaktonan, manera nos tin departamentonan, nos tin funshonarionan ku ta direktamente ku ILO. Nos tin buitenlandse betrekking tambe, nos tin ILO den Karibe. Dus tin komunikashon. TOPA tambe tin komunikashon ku otro sindikatonan pafó ku nan ta afiliá tambe, manera e PSI, manera señora Vilma ta bai, Vilma Thijssen. Dus bo ta bisa nos tin kontakto, nos sa kiko ta tumando lugá. Pero nos tin ku sinta aki na Aruba ku dunadó di trabou di mas grandi ku ta gobièrnu.